Nagatod ning kaugma ng Overseas Workers Welfare Agency OWA Bicol sa pamilya kang saindang OFW sa pigkondusir na OFW Family Day 2023 sa Albay Astrodome sa syudad ning Legazpi kang nakaaging Sabado. Imbitado sa pagtiripon maging ang mga dating OFW na pinili na sanang magnuro negosyo kaysan magtrabaho liwat sa luwas kang nasyon. Siring kan 46 anyos na sa era Almonasid kan baka kay Albay na 6 na taon man na nagtrabaho sa Taiwan. Sa OWA Bicol at salamat sa opportunity na makapag-work ako noon sa abroad and nakatulong yon sa maraming bagay at aspeto ng aking buhay. Kasabay kang pagtripon, pigtawan maning rekognasyon ang mga scholar kang ayan siya na nakagraduar ngunya na taon. Siring kang 23 anyos na magna cum laude si Godwin Angel Bahoy na registered nurse na ngunyan. Kasi yung cash na binibigay po nila sa amin, yung cash allowance is sobrang nakakatabang po talaga sa mga tigagastusan may sa school. Like ako po sa nursing, may binabayaran pa rin po kami mga RLE fees and also uniforms. Tapos yung mga instruments po. So, dakulang tabang po talaga siya. Sa aktibidad, nagkaigwa maning parole making contest as in poster making contest. Sigun kay Sinaida Ramos, ang Regional Director kang OWA Bicol, taon-taon sindang nagkakaigwa ning siring na aktibidad na sarong pasasalamat sa mga Bicolanong OFW na nakikipagsapalaran sa luwas kang nasyon asin pigtitios na marayo sa pamilya. Ngani maghanap buhay asin matustusan ang pangangaipukan mga nabayan na pamilya. Kada pamilya ang nakaresibi maning Noche Buena package. Yung aming previous na mga pinuntahan, meron na po kaming pinuntahan sa Catanduanes. Nagpunta na rin po kami sa Camarines Norte at Camarines Sur. So, ang target po talaga namin ay buong probinsya po ng Bicol ay mapuntahan po namin at mapaabot itong OFW Family Day. Ay yung ating pong mga exhibitor, mga OFW family din po yan. So, in-encourage po namin sila, yung mga nagtayo po ng negosyo, na mag-exhibit po ng mga produkto nila para po makilala po sila dito sa ating Family Day. At yung ating pong mga OFW ay makabili din at matangkilik ka kanilang mga produkto. Mientras tanto, kasabay kang aktibidad, nagkaigwa maning blessing kan bagong ambulansya kan OWA Bicol na pwede na magtaong serbisyo sa mga OFW asin dating OFW sa anuman na emerhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.